Allah cezana bu nerede kalmış ha? Hayır. Abi içeriye bak. İçeriye bak. Bak oğlum ya. Bak tavuk var, tavuk var, tavuk var. Sana bir şey durum vardır ya. Çok yanlış yok. Bak ulan. Onun canı olacak. Islat istersen. Islat abi sen ıslat. Kafasını da getir. Naylonlar tutuşunca zaten önüne alamadı. Ben giremedik. Buraları açtık şeyleri. Anlamadım. Hayvan da var. Yaramamış hayvanlar. Sen de böyle beni yapıyordum. Evet. Böyle diye. Kulağını aradım. Abi burada bırakıldı. Yalnız kolda bende yanmış. Amerikalı gitti onu. Oradan yangından çıktı, o da oraya kaldı. Orada yandı o hayvan ya. Ya. Mesela ondan için koydu. Ateşe gidiyor. Nerede varmış? Sen